Khabang tauk tai buksong no salkisa sekang no je Daniel bujangmani khana kana Thaniel bujangma khana kana norok social media ni binti norok awaijak bo nugui tongna nge tinini salono thimani mini sal tini je borok Uttom Deborma bai takune bung Sasang Deborma dungmani tini borok evidence ngai je saslang borok no nugui je borok no Thaniel no je basi roi tui hemani ba Thaniel ni hemani yagulo tabo kethar hingke bong tabo no kethar ya borok no basi roi tuma hai klai kya hingke khoroksa to bisibag onek sorry chayani bagino hemani जों नुगै दङ ससियेल मिडियानि बिथिंखै दाबो इंगे जे बरमन जों कक्संनाय नरक तमखे जे borok bujak jong por tam khano phage sa nungai te por songbon singsi nuguna ge yang phaisi dina hai diba do je Thaniel bujak tong pro kwthar bai Thaniel bujak tong pro nung tom khano phage borok ang andol nong ne tira no min no tira no sing salo sing ara hanyo tira salaya koi sing ang oro phangsin khai mai tisa ko phekya tong pham chang tong mana da ko sing arom lai hanyo sing ulo rom bai khaya ka je mamani aro sing thansa kai salai khaya kai amon pore ang nogo haikya nogo phaipro aro borong no ko borok total pajona bujangnai bai tei bunai rok thumui ako engkai tamung ni ang bathagi singka engkai ang pura kojana tong mana yang je Thaniel tong yang saido kojana tong mana yang je bunai rok kojana tong bunai rok khok tam Thaniel bai kathar kai laman bu prakunao aro nang borok no bujak da nugui kha nangka bui tong pura nugui na borok already bujak paikena afro engkai afro borok asuke hai bono guri ako koksung tongo engkai angal thang soi kya tamung lai engkai yang borok no bujak manukha ang bong bujak ya koi ongkhor ka sat ongkhor ya ko engkai yang bara bo sokoi kya bara sokoi ya koi no dukra mangkha mai ang kisa singa nok pining na daro kin saka engkai borok nang na hin saung kai kana o wansa bari tongo ang bong aro ne tui botol tui ya koi bong no tikhan ka engkai sing amon pore khai saksa tongkhai sing mana khai ya koi dara khai bong no scooty kar ya ko ri ro man pore ke borok bojaka thangka amon pore borok thanga sing sai mali indor ke je borok no rahman pore je bunai rok bai kok sa salai ke kon kok salai nor bo pha phai ke ta khapani tauk tai bukchong khana kana borok Thaniel chong bujak tong phuo nugui mani ba bujak nugui mani borok khoroni nugo tinta ko khoroni tong borok no nuka borok Durga mani ya khaingei tabuk jorotei Thaniel Debormani je bunai rokni no saimanka sobo bukha mini kakadang hamu min mama jani bu nei tinjona ni bung kuka tinjona bung tongo engke je pujani min mama no soinale je bunai miniyong da engke kubui kubunyo da miniyong bukhana no kubui kubunya no khabo je viral tongmani social media o photo o borok dang kana social media viral tongmani da ya photo viral tong bo tongo bob tongna onkel min mama meni miniyong miniyong ya miniyong ya bola agi nong paragana roko ngale minok boro minok bin nok taro tira jago bo agi roko bote khaitong tom khatong mani bono agi bole roti par dino biniyong kage ekসময় আসলে কারেন্ট গাড়ি চালাবো তো যেটা অফিস নিটা অফিস বলতে না বড় বুদ্ধি খেয়ে চাল করছে আমি তো অফিস নি গাড়ি কারেন্ট গাড়ি চালাবো এই জমানা না Endor tini Thaniel Deborma thik yani saide mangka আমি ফুঙ্গো ইউটিউব নাই কুলুখা ঠিক আছে nor busu sorte buka khambu বখা খামজাঙ্গা যাবো তাই সাই সাবেলিয়া আমতি সাই khaponi ta khote bu song Thaniel mu kena kesang potre the phayo ma ke khoroksa thinangni jate ma ke ari thangmani bo khoroksa engineer na tongmani khoroksa bo doctor na tongmani khoroksa businessman na tongmani om hakeno tinini salo baka khamai phayo kok yangai tong hasi bakhan je bunai rok borno sara jiboni jel ba phasi order ni bagai joto lukorong no salai tong lakya ke ti prasangi tangi amake buna klaikya kaisa to bojogun mano
asuk khoro tom khai o kok sungni mano ba thabar phungsa phungni ri mano haji tini thanel debor ma thimani karon ge je khorok tam bonai boni daratinya thiyo haji tai khorok ta kathar ke duk man ba ke haji khunjo rok phikung rok phati ba ke haji tabo bo kathang ba jika ishor ni daratui ishor mai charnani daratui mai tongman daratui tini jortui bo kathang tong haji ke norok kathiyo thanai da sengkene kan thalai ne norok tabo mini bagai tam hunai justice narana seng justice seng logiri nai seng first ula je nang sak seng ga ko police rok to seng as a witness ni borok to seng eye witness ni borok saiman kai amon je bini justice ni bagai je nang sak seng tong gobangma borok sai tongkha noni bo yak tong na jaga o ni baksa sai tong ta komen bising tui gin ng borok no chin lukorok to sai me sia borok kaham ka je o spotot sai me ni bagai amai sai tong nang borok tam sana joto ni amo speculation te nai amo ang ko sai ni am borok tamo han ta ya judi ang borok no bu thani tong khang kai tui bon hari khanik la kabo bumung tong kamo no kamo tini angoro bo tong la kamo scooty bo kare hokla kamo amon ta amai hing tong na khabang tau te buksong borok bo bokha khamla jang na haji khorok sa tipra sama ka ari thangmani mokol kaisa nugya bai baksa haji tabo mini ma songni mukti kelaye gobangma lukorok no mukti kelai jak haji khorok sa nukhuni khorok sa borok hingya hai pono bumani je bunai rong no kinba borok no ba jes kai pono jelor hongai haji lukorok joto no borok je o bunai rok le mata manjak bo kenor sai demo manjo ya ko hin khana ya ko do manja khang kai to viral to manja ko ga to sung bori hinja kamo o borok da borok sirna bagai amon manja ya ko manja ya ko na hop khayo borok da kino manja kana yang la asa khari ya ko borok le tongai ba gata kaisa ko o puila pros o thanai sande ho kai bumung ka kha ni ang bo bunai nong logi tong lai ang ro khana ya ko wai su kai khak ma wan suka khabo kham ka tuma khole aro bathaga ngare ke roja bathaga ka tini an bung khagla kamo ang lasi mung mangla kamo ang bathaga ka yang dara bokre nor khorong ida patak kai na ka puila sekang ang kisa sekang sok pa kya ne ko tom bai ang bai bai bo khai tira jan khai do ang khai tira jan ang khai dugrayo kaisa ani gufayo mi operation man ga operation ngoi bidi kesa hamka mane bo kahamung khata abo kren ki wo agur tola operation khaina hamna e bo ano sawo norogan baga se kosto khaima ba da tini sata malcha laisin ne adino subu suku ba 25 tarik ingke yang binoro maiti sia ku horo yang bazati khaja ku yang lama tikeda ang di fiber gang thanga angkara thangi kai saslang na no hei dara bathaga nincho ang bathaya thamasi borong jengko kichani bike se lai thanga gang ar thangai nuke bai nu iko ta bathagai nugui kheta betai nugui apu ang nugui khurungai jesrai rong mangnoi borok utur golana sikjak ingke aje borok borok katham basaja garani bisingo jete bini yong hinjang nai kini bini kaisa wani lathanu borsin betai wani latha bortle no abo churi da hanang ka no to wan latha jote ko wani no sakarok le no apti rok sakarok le na sudo latha kongsa no abo bini yong ya gono minyong ni yago oi mini yong ni bung tamo rakes tai khorong ni bung tamo tai khorong ni bung gai somendro santos bar khorok na mana khorok tam tai le nugu yata ambai ta kuma khabang ta te pung khana je tei raja to problem lai tei raja je problem mani yagulo borok mani yagulo ta kono borok je tini borok thithanga chini ta ko no thimani borok nungmani borok je sapun dok khanyai mono justice nani bagai borok no basanai achi bumani abo tangai bukha abo kokti sajanai hachi tangai karoni bukha kok sungnani dorga tong mane apro hai langa to buni salai ni yakti semi achi
Jes puna hamya khai tong da. Hai langka borok no bui maya haisi tabuk ain ona kora haisi. Ge nong ni role je problem man ya gulo kuno akromon rok khajaga. Inja ko. Kuno anti rokhe kuri. Taksi dodi kuno susto ono tongo. No rogle tabuk kirwi jeto. Tab kirina ni kono Ge akromon khajaga nor mana akromon phuno khajagi mano tabuk jorotoi norok to witness ngi tabuk badai tongmani ba. Ha. Jodi ramti haike jengno khalagi angkai para bokotor kebangma borok tongo, media tongo, police tongo. Nor to mane witness ni bising tei nor tabuk hor ni bising tom phai nor tam khai kogoi buthar kang thangmano. Oborong ni bising tei nor police ong sar saga tong witness tong social media ong nukjak phaikya. Ge nor bopor jogan lamor phatcha nukno bopor jan borok bai malai no kon seme lebo. Asle akok ngke sengi sal. Ba bi Wan suk jage kota ase. Asuk wan suk jaya kuna. Abno ke wan suk jage. Ang saring kan nong ni simang kholi ya. Agi asuk bera ngai ya konai nogo habya hagan nogo 10 11 rok tamo. Tabu kai hardly 7 angka nyang nogo sorok sa. Asa kai Kiriman. no kiri mai ya. Nong ni boro be kutuk jago. Khapang tahu tai buk song tini jorotei asuk no abono choisak nai tongdi chini mampliu jotono no hambai.